who started the fight. It's a she o. It's a she that started the fight. Talk one after the other. Okay, big brother. Big brother, na wetin happen? Shaggy. Eh? Ladies first. Thank you, big brother. I was in the kitchen cooking my noodles o. He now come and say I should leave, that he want to warm his food. I told him to use the microwave. He now call me an elephant. That's not even the painful part o. The painful part is that you need to see what the food that he wanted to warm. Wetin concern you the food wey I wan warm? Everything concern you. Wetin, no, big brother, wetin concern am with food wey I wan warm? See, big brother, make I explain wetin happen to you. Na jeje I enter the kitchen. You understand? Pe, okay, man, I say, hello, excuse me, I want to warm my bread o. You understand? Because me as I dey like this, I like to dey chop bread wey hot. You understand? Big brother, you know those bread wey be say if sun don knack am, if dem come put bama inside, you know the way e dey be? E dey be like pizza, you understand? Wey get agbalumo flavour. Na that kind bread I wan chop this afternoon. As I enter, I say comot for there. She no answer me. Imagine wetin she tell me. Big brother, ask me say wetin she talk. Wetin she talk? She talk say me I blind. I no say so. You no say wetin? I no say so. You no say wetin? You think I no? I no say so. Okay. No wahala. This is my final judgment. Both of you will sleep on the same bed for 1 week. Eh? Never. We two. This one wey dey piss for body. You're not even my type. Who type? I know say I no be your type. Wetin concern me with your type? Wetin concern me with your type? See, big brother, listen o, listen o. I dey respect you o, na because of this 45 million wey dey involve o. Oh yeah, if no be money, you know me. You know say me I go don go. Nothing wey you fit do, you no fit hold me. Àmà fọ́gò lójú ìyá mi, I no send you. Oh yeah, mi ya wèrè gan o. If no be money, if no be say I need money o, you understand? You understand? But no wahala, I go respect you. No wahala. Try the name again. I go sleep with her. Sleep with who? No be wetin big brother be, shebi you say make I sleep with her. Brother Shaggy, no. That's not what I meant. What do you mean? I mean you both will sleep on the same bed together. No. Okay, may both of us sleep with each other. Eh oh, eh oh.